La bague anti-ronflement Aimantix est composée de 20 petits éléments en aimant. Il faut la mettre sur le petit doigt de la main gauche en enlevant des maillons afin de bloquer le point d'acupuncture qui se situe au milieu de l'auriculaire. Nous avons plus de 80% de personnes satisfaites de notre bague anti-ronflement. Je vous invite à l'essayer si vous souhaitez avoir des nuits plus paisibles et retrouver un sommeil réparateur. Si vous faites de l'apnée du sommeil ou vous avez une pathologie du sommeil, consultez votre médecin.